zeiruangah dah kan Kawlram chungah lihninnak a can timi le cun zeiruangah dah a luancia caan ah kokek rawhralnak COVID in a si ah cun ral in a si ah atu le tu vanchiatnak lawngte kan ton timi le Pathian nih zeidah Myanmar miphun tlangcungmi dihlak le nangmah le keimah ca Pathian nih zeidah tinhpiakmi a kan ngeih timi kha hika zawn chungah hin vun in chimhter hna le vun in theihter hna kha kan duh ve hna i hi a luancia caan kum hnih le kum thum karlak lio hrawnghrang ah khan ka Facebook a ka follow mi na khan cun ca ka ṭial tawnmi kha Pathian nih zeidah tuah ti lai timi ca ka ṭial lengmang mi kha rak um cang i hika zawn chungah ca ka ṭialmi a rel ve lomi hna caah khan ka vun in share ṭhan hna lai i a biapi tukmi pakhat te kha Pathian a tuah hnga dingmi kha ka vun in chim ta ve hna lai. I atu i a cangmi thil kong ah hin mi tampi nih kan ruahnak a ummi cu pakhatnak ah Kawlram mi hna an tuahsernak a ṭha lomi kha Pathian nih a lehrulh hna timi kha minung tampi ruahnak ah khan a ummi kha si ko. Cun a pahnihnak cu Baibal ca chung kan hmuhmi vawlei caan dongh lainak i a cang hnga dingmi ṭihnak le rawhralnak vialte hna kha le Jesuh Khrih nih caan dongh lainak ah cun li aa hnin lai, ral an i tu lai timi zei kan ti lai prophecy rak chim chungmi vialte kha kan zumhmi kha si ko. Hi kei ka chim duhmi taktak cu makha pahnih chung khan si loin Pathian nih kan Kawlrampi ca zeidah tuah aa timhmi a rak ka hngalhtermi kha a um i mah cucu hika zawn chungah ka van chim ta lai i zeiruang dah atu bantukin atu le atu harnak kan tonnak a ruang cu Kawlram mi vialte tlangcung mi vialte hna hi amah zumtu le amah sin an kir ṭhan khawh nakhnga ding ca le cun khamhnak thawngṭha kha Kawlram pi nih chim le phuan a si khawh nakhnga ding caah khan Pathian nih a tuahmi kha a si. Ti a si ahcun zeiruang ah dah Pathian nih rawhralnak, sunghzatlaknak, sifahnak, zawtnak le thihlonak chungin ral chungin zeiruang dah a kan kawh awh? Zeiruang dah thawngṭha kha kan chim ko lo timi, thawngṭha chimtu hna kha thlah ko hna lo timi mi tampi kan ruahnak khan makha a um tawn. I zeiruang ah dah Pathian nih atu bantukin harnak, zawtnak, thihnak, ral ṭihnung a tlunter ti si ahcun minung hi keimah telh in keimah ka nunning hlun dirhmun in cun kan dam lio, kan ṭhawn lio, kan minthan lio, cun herhbaunak zeihmanh kan ngeih lo lio ah khan cun Pathian sinah kir ṭhannak ah ding khi a lam pakhat hmanh khi um lo. Zeiruangah ti cun kan i porhlaw tuk i kan ral a ṭha tuk, kan ngamh a sang tuk, a zaw kho hnga dingmi kan i ruat lo, a thi kho hnga ding zong kan i ruat lo. Khi kan lung kan lungput kha a hak cang, kan lungthin kha a hak cang. I curuangah Pathian sinah kir ṭhannak hnga ding ah khan atu bantukin zawtnak, fahnak, lungdonghnak, ṭihnak, ral phun zakip kha kan ton ta hmasa. I kan nunnak ah khan zei kan ti lai bochan awk ding pakhat hmanh kan ngeih lo tikah le cun zei kan ti lai kan nunnak ka ṭihnak, phannak, zawtnak le harsatnak nih kan den tikah khan khi kan lungput kha a ṭum, kan ruahnak kha a zor, cun kan minung sinak vialte kha a tla dih. Cu hnu lawnglawng ah khan Pathian sinah kir ṭhannak thinlung kha kan ngei, Pathian fuhpanhnak le Pathian kawlnak thinlung kha kan ngei i curuangah cun Pathian nih ka sinah rak kir hna seh, cun Kawlrampi hi keimah ka zumtu zei kan ti lai an zapi tein zei kan ti lai Khrih khamhnak thawngṭha ka co hna seh ti a duh ruangah khan mah kha a si. So ti a si ahcun zeitindah khamhnak thawngṭha cu tlangcungmi dihlak Kawlram pumpi chungah cun chim a si lai i zeitindah Pathian khamhnak cu an hmuh khawh lai timi kha ruahnak um sehlaw i atu i kan Kawlram mipi nunnak chungah khin le a hleikhun in kanmah kan Laitlang i kan miphun vialte hna an nunnak an thinlung chungah khin zeidah um cang ti si cun fear, anxiety, stress, trauma, lungretheihnak, thinphannak, lungdonghnak nih khan an nunnak kha uk cang hna. Khi pawl khi zei kan ti lai? Tuan ah an thlut an thlopbul lo i tuan ah an luat lo a si ahcun a hnu ahcun zeidah cang kho ti si ahcun depression timi le a donghnak ah suicide suicide thought timi suicide mah lam ah i thahnak pawl kha a cang kho. Atu i ram thumnak i mi tampi a zei kan tel nunnak a cangmi an lungretheihnak, an lungdonghnak, an thinphannak le ṭihnak an tei khawh lo ruangah mah lam ah thahnak thinlung tiang khan mah lam ah i thahnak tiang a cangmi kha a si. Kha bantuk pawl zawtnak le lungretheihnak pawl khi doctor tampi nan dam kho lo. Mi tampi cu tahchunhnak ah a rum deuhmi hna cu sabuai kha pathum, pali, panga hna kha an ngei hna. Thluak lei in siseh, cun ruahnak lei, lungthin lei, cun taksa lei in siseh, eidin lei in khan siseh tikhin sabuai kha a dang cio. Makha bu zong cun a dam kho lomi, a luat kho lomi an tampi. Natein a mak taktakmi cu tu i ka chim hnawh duh channak taktak le a thaw bik taktak cu hika zawn hin a si. Tahchunhnak ah stress, anxiety, trauma, depression, suicide thought pawl khi lungretheihnak, lungdonghnak pawl cun cancer zawtnak tiang zong khi Pathian ṭhawnnak Thiang Thlarau cawlcanghnak ah cun khi vialte khi luat khawh dih a si, free khawh dih a si, dam khawh dih a si. Cu ruangah cun kan Kawlram ah khin atu makhakha mi tampi nunnak chungah ṭihnak, launak, lungretheihnak, lungdonghnak a khah cang ruangah khan atu caan rau lo ah revival ṭhangh khawhnak, the end time revival caan dongh lainak i revival a ngan bikmi kan Kawlram chung zong a cang lai. Curuangah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ka chim a phuan a si lai. Cun mi tampi nih thawngṭha kha an ngaih lai i a zum a cohlangmi paohpaoh cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in khan zei kan ti lai, an zawtnak pawl, an lungretheihnak pawl, an lungdonghnak pawl kha luatter thluahmah an si lai i damnak an hmuh lai. Cu ruangah Jesuh Khrih kha Pathian Fapa, Messiah, vawlei misual mi vialte hna khamhtu a si timi taktak kha an vun hngalh lai i mi tampi nih an nunnak kha zei kan ti lai, Jesuh Khrih an pek lai i cun a cheukhat bal tu cu khamhnak thawngṭha kha chim le phuan an theih ve ko lai nate khan an cohlang lai lo. Zei ruangah ti si cun Baibal ca chungah um ning te khan si ko. An sualnak ruangah khan, an ṭhatlonak ruangah khan an lung kha a hak cang a ti. Kha a lung hakmi pawl kha Pathian lei ah fawi le bai tiah an i mer kho lo. I cu ruangah caan dongh lainak i a cangmi ṭihnak, phannak, rawhralnak, hremnak phun kip kha an ton ko lai. Cu bu zongah cun an sualnak kha an mertak duh ṭhiamṭhiam lai lo. I ka chim duhmi te cu nangmah le keimah zong atu bantukin profet hna le Pathian mi hna le zei kan tel Pathian a thlahmi pawl hna nih na sualnak i ngaihchih law Pathian na kir ṭhan cang, Pathian nih caan an pek mi hi zei kan ti lai, aa hman thiam i zuam an in tik ah hin lungkhong in um lai cih. Na lung a khon i na sualnak le na lam ṭhat lo kha, na lam ṭhalo kha na mer tak duh hna lo, na kal tak duh hna lo ahcun na lung a hak chin lengmang lai, na lung a khong chin lengmang lai i a donghnak ah cun Pathian ral na si lai. Atu bantukin keimah nih ka chimnak thawng zong in nangmah na nunnak zongah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i na sualnak le na lam ṭhalo kha kaltak ding le mertak dingin kirtak dingin Bawipa sinah kir ṭhan dingin na lung naa thleh ahcun khamhnak na co lai, luatnak na hmuh lai i Bawipa nih lam thar cun ruahchannak chungah nun ding thar chungah lam an hruai ko lai. Baibal ca Korin kuat nih a ngan panga hme hlei sui chungah timi cu mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha thawk cang a ti. I zei kan ti lai, na nunnak Jesuh Khrih na pek taktak ahcun nunning thar, lungthin thar, cun nangmah hrimhrim kha ser tharmi na si lai. Hi tampi chim dingmi khi ka duh ko natein cu vial cu ka chim duhmi ka si ko selaw, atu ka chim duhmi cu zei kan ti lai, khi kan Kawlram chungah Pathian nih hi thil vialte a canternak le zei ruangah dah sungh zatlaknak, zei ruangah dah vanchiatnak atu le tu kan tonnak a ruang cu kan Kawlrampi chungah revival ṭhanghphawhnak a ngan taktakmi Pathian nih a timhtuahnak pakhat kha le cun Kawlram mi vialte hna khamh a duh hna caah amah mi si awkah amah sinah kal dingin zei kan ti lai Pathian nih a timhmi plan kha si. Hi cu ruangah cun nangmah le keimah zong caan ṭha kan ngeih lio Bawipa sinah kir ṭhan i zuam hna u sih. Tampi atu hi siang ka kai lio si caah chim dingmi le thawngṭha siseh cun a zawmi hna caah thlacam timi le khi nunning thar chungah Pathian nih a kan kawh auhnak chungah cun Pathian sunparnak ca Pathian pennak ram kauhternak hnga ding caah khin kan Lai miphun ca lawng siloin vawleicung khuazakip ah rianṭuan ve dingin Bawipa nih kan nunnak chungah tampi bia ka chimmi a um, bia ka ruahmi um, a ka hmuhsakmi um. Cu ruangah cun hi ka Facebook page hi share khawh le cun zei kan thazaang pek khawh, zoh lengmang khawh, ngaih lengmang khawh kha rak ka zuam u. Atu hi siangkai ka dih dengmang ti ka si i tampi ka duh ding in zei kan ti lai rian ka ṭuan kho rih lo, ca ka thlah kho rih lo. Asinain caan rau lo ahcun zei kan ti lai duhsah tein video thar zong kha rak post thluahmah hna lai. Caan na ka pek, na ka zohmi cungah ka lawm tuk. Na cungah Khrih Jesuh min in daihnak, na ton bal lomi lawmhnak hnangamnak zong na cungah tharam ko seh. Amen.